Mas li ntawm koj twb ntuas neb tas npaum mas neb hais ua li no xwb. Txawm yog muaj ntau luaj twg los neb cov pov tseg mus. Ntawm koj twb ntuas kev zoo rau neb tag mas neb txawm yog hais li, koj txawm yog hais li xwb, neb ob tug hais. Yog hais tias neb tseem sij hais li neb mas tsis muaj tau sij hawm tas li, hais kaj ntug twb tsis tas. Tam no ntawm koj twb hais tag rau neb lawm. Kuv hais kuv ib tug niam laus kuv hais li rau hluas Maiv koj, koj tsis tu siab rau kuv. Thaum yog hais tias koj tsis zoo siab, Npam Dej yuav mus yuav niam yau, Npam Dej muaj kwv muaj tij, koj muaj neej muaj tsa, koj yuav hais hauv cov no tuaj hais tag mas xwb no koj hais li, hais ntau los yog hais tau. Yus twb txaus siab thaum koj twb hais qhia kuv, kuv twb hais koj tag, koj hais tias ces nws yuav nws. Tam no mas ob tug zam txim xwb los, ob tug zam txim tus nyob. Txawm yog Vam Dej ntaus koj, txawm yog Vam Dej ntaus koj tuag los yog koj tsis tso Ncauj Vam Dej yuav hlo, los tam no koj haj yeej. Txawm yog rho hlo phom twb hlo ntawm koj hauv siab yuav tua koj los koj tias kuv tsis zoo siab rau koj yuav, los kuv tsis pub koj yuav, txawm koj tuag los koj meem muab kuv tua tuag mus mas zoo siab. Kuv tsis pub koj yuav, mas koj thiaj li yog tus yeej na. Tam no koj yuav raug zam txim, mas kuv ua niam laus kuv hais koj tam no mas kuv nug neb cov lus no tas mas koj yuav raug ua tus zam txim thiab, niam yau los yuav ua tus zam txim thiab. Niam yau los luag muaj luag ib tug txiv, luag muaj luag ib tug poj niam, niam yau tias qi muag nti los yuav, niam yau los ua tus zam txim. Koj los yuav raug zam txim mas neb nyob tau ua ke na. Yog hais tias tam no koj yuav hais kuv koj yeej na, thaum Vam Dej nyuam qhuav yuav xav tau mus yuav niam yau, koj hu yawm tub ne, hu kuv ne, hu Ntxawm Txoj ne, hu peb cov no tuaj hais yog tias nej txaus siab tus Xab Txiv yuav niam yau no mas, yog Xab Txiv yog teem yuav yuav los Xab Txiv yuav zum nrauj kuv tas Xab Txiv yuav tau yuav, mas tam no koj haj yeej na. Thiab txawm yog yig na, Dej nkawd tham los koj kwv hais tias kuv tsis pub yuav los yog tias koj yuav los yuav tiag, koj los heev koj ntev koj peb vuag koj lub koj ob vuag ntag, tsam no koj yuav tua yig ib hnub koj tua 10 zaus los yeej muaj cas, tsis ua cas, ces yog koj cov koj ncauj los. Tam no thaum yuav koj twb zoo siab hab, tam no mas neb tus zam txim tsis nyob tau ua ke xwb na. Tus lam ib tug, kuv twb koj tuaj txog nram kev koj tseem tsam ntawd na, ua li nyuam qhuav yig nyuam qhuav hais, kuv lam nyob no kuv lam hnov ntau zaus uas thaum twg dhau kev twb yuav hnov, koj peb yuav tsam tes yig hab Vam Dej nkawd tsoob pim tej ne koj mas kuv twb hnov txaj muag dhau ntug kev no ob peb lwm tiag. Tam no yus yuav tsum zam txim xwb tiag, ob tug ob tog zam txim nyob tau ua ke xwb tiag. Tam no tsis yuav los dab yuav tau los txog txij no lawm mas yus tsis hais los txawm yuav muaj tus mas thib na yog niam txiv mas leej twg thib, yog yus paub tias thib. Yog tias yus paub hais tias thib mas thaum Tus no yog niam yau. Maiv Tshav Dawb tom niam los. Luag yig pom ntsoov, tej muaj poj niam tseem nyob, luag li qe mus li los yuav, luag li tub thaum. Neb yuav los txog tam no neb muab Vam Dej yuav los ua nroj nyob hauv lub nrab los tig kov los, tso tau pas tig kov los tau pas. Kuv ntawm no thiaj li, kuv twb yog ho sawv daws tuaj muab kho, kuv hais tias Hluas Maiv tau tso ncauj dej yuav los Hluas Maiv tsis siab ntev, tau ua lub theej tuaj nreeg. Luag yig paub ntsoov uas tej muaj poj niam me nyuam ces luag yig ces txiv muaj ntau, teb chaws txiv tsis txiv, haj tim qeb muaj nti los yuav vam dej, los koom tej sab tsis tuaj los yuav tsum ua siab ntev, yuav tsum tus cov me nyuam thiab tus ua dej thiab. Ntim noj rau ntawm kev no lawv twb tsis khaws. Tej ntim ib tais tus nyam tej no mas yuav ua tsis tis li, yuav ua tsis tis li no. Tej thaum hais tias kuv niag tib neeg ntim ib tais los kuv niag koj hab tej no, thaum twg los ces yog ib ntxhua tau ntxhua ntxhua tau los, tej yog tias ntxhua tau yuav tau niam yog tias ntxhua tau mas ntxhua tau. Ces rau qhov tias tab hais yuav nyob tib tau teb ces yog neb koom cov los sib ua qoob ua ke, sib noj mov ua ke, nrhiav nyiaj txiag los yuav zaub yuav mov los sib yuav tsoom los noj ua ke. Qhov twg niam yau mus tsis tau los niam hlob neb mus los yog ho mus, qhov twg niam hlob mus tau niam yau yog ho mus, ua rau los koom ib yam nkaus. Kwv los lawm, yog twb lub qhov sawv daws noj, noj tas sawv daws mas rov mus thiab. No mas kuv hais txog no kuv hais ntxuaj, twb yog tam tus maiv tso ncauj mus yuav yig los yog tam yig twb pom nyob, nws muaj nws tus niam hlob los hais tias los yuav thiab ob tog no txhaum. Tam no mas neb tsis tau ua li kom yav ntxov tag los hais tam no kuv coj hais na ntawm koj qhov tias tus twg tag na. Neb ob tog mas cov kev pem kev qau no mas, luag maiv khib ces luag maiv tsis txhob tso ncauj dej mus yuav niam yau los, niam yau los niam yau khib ces dej niam yau txhob los yuav. Ib yav txaus siab, ib tug txaus siab ib tug los koom yuav ib tug txiv, ob tug ib phaim tsis khib no ne. Yog neb khib nws koj mas neb niam koj tsis yog, koj mas cov no mas yog kuj cuab mas lawv pluas cov no coj los lub zej ntsis lub zej lub zog na, tej hlob tej yau ne, kwv tij neej tsa ne, tub me nyuam ne, tub nyab ne, ntxhais vauv ne, Hmoob pluas neb coj los vwj thiab cov zej ntsis cov kwv tij lub zej lub zog. Txiv laus kuj tham txog ntawd kuv ho tham thiab. Cov no yog niam yau. Koom siab koom ntsws, peb yog cov koom siab koom ntsws coj los ua koob ua noj ua haus tej ua ke ces kuv yeej yuav tham tiag. Qhov ntawd ces kuv yeej hais tias kuv los txog tav no tsis muaj ib zaug los yog yuav nrog kuv pw txog ob hmo sib nrog tso lawm. No kuv yeej hais tias nws pw los pw, tsis pw los kav liam. Nyob ntawm niam loj, niam loj tej thaum mas kuv yeej hnov niam loj niaj ntiab kom nrog kuv pw kawg. Niam loj niaj ntiab kom nrog kuv pw, tab sis thaum twg nws los pw tiag tiag lawm ces zoo nkaus nws tsis tuaj dab ntub na, nws tsis xav pw li, nws ntxi khuj khuav khuj khuav, ces yog xav zoo nrog nws pw ces nws mam pw xwb. Tab sis nws hais ntawd, txawm yog koj ntxi kuv, koj tsis tsaug zog ces koj ua koj ces yog sawv tsees koj tsaug zog, tsis tsaug zog koj ua koj ces niam loj yog tus hlawv chaw dawb ntawm no na. Niam yau yog tus hlawv chaw liab no na. Niam loj, niam yau. Hlawv chaw dawb ntawm no yog niam loj. Hlawv chaw liab no yog tus txiv os. Hlawv chaw liab no yog tus txiv na. Koj meem hais mas muaj pes tsawg los koj tag nrho koj, neb tsis muaj ib lub siab li na. Hais tas ces tsis txaus siab koj ces hais, koj ib tug yog koj tsis txwm kuv hais tsis txwm koj. Tsis paub ua niam loj. kuv tsis tau hais ib zaug tias nrog kuv pw mas yog koj niam sab kuv tsis tau hais ib zaug na, koj saib tsis taus kuv no. Ib hmos tso kuv qhov pw, kuv tso nyias xov tooj tsis tau tsaug zog, koj pw cem kuv, koj saib tsis taus koj pw cem kuv, koj tsis tau nyias xov tooj tias. Tsav xov tooj mas mloog ua hnub ua hmo. Ces koj ua hauj lwm koj xov tooj hnub ua hmo kuv tsis muaj sij hawm rau koj na. Koj tsis zam, koj tsis zam koj, koj tsis peb los mus thov. Noj mov los kuv ces nkawd niam txiv txaus ua ke, ib txwm ua ke no. Mus ua qhov los kuv ces nkawd niam txiv ua qhov ua ke no. Yus tsis txaus siab. Yeej nug koj los mas, tab sis mas yeej tsis xwm kuv los yeej tsis xwm thiab. Kuv ib tug yau yeej tsis xwm kuv los li, ib zaug ntawd koj ces kuv hais ib yam kuv thiaj qhia neb, neb txawj sib hlub na, neb tsis txawj sib hlub neb ua tus kuv.